जों joto Bharat haktorni chikoncha Tripura hasteo tongphanose tabungni weather rongno naina kheke belai khe wana masingsa jingyang West Tripura Khuwai Udaipur side no naina kheke tungphlamani belai khe jalao tongui tongo even tungphlamani bage kwbangma school ok tabuk oprok khlai toni baimani narung nugui mambanya Tripura ganangui no haibena swngyang North Tripura phasing unukoti phasing miani koktumano naina kheke amsika watwi wakha amsika kothor klaikha brung brung tin rok supply klang thangmaikya baksa buksuni hage chung ayangni mangpili nungmani motenga kai Tripura sarongni nokni nukhung kothor kotor kotor klaiye tim pawai thangbaikya hage omono naina kheke belai khe wana masingsa khaksa digi khe kothor burung burung klaiye wati wai tongote khaksa digi khe tungphlamani jala hage hayongni weather nobar tibar no naina kheke belai khe wana masingsa change ungui tongo hayongo hage wan chugina de kothor kotor kotor chini Tripura sa hachugo tongnai nok nukhung hamia jabra blai sonblai thalik blai bai nukhungo ri tongnai borok rongni a nukhungo kothor klai kheke tomong no a nokni pala wan chugide nai nok nukhung ro kichigi kobonei bai thangbayo omong kha Tripura sarongni obostha nobarwati phaikeke pherang kokha ke kothor klai kheke jingjal achayo Tripura sarongni hingkeke haibanase Tripura sarok khasiya haino honi hinmanu buini kaham ke sikiya buini hamya ke sikiwoi nok nukhung hamya ke tongui tongbayo o kokno ang saya saya hni tongphano ma sasinai Tripura sarok cherai cherai tabo bongni rung srungnani jora sitabo haibano buini hamyano srungina harai romprelayo somprelayo hni norok kwbangma koktumao nungna tabo haikemo belai khela sima chingcha chini Tripura sa dofani bisingo chini nok tongnani nok thai nukhung kaham se krikhu angtui samung hamya hamya rok ngake buini naharnai buini kaham kaham ke jibono srunglak Tripura sarok romprelanya pho kaijak bai kaijak kharlanya pho Tripura sik baksa bari rok kubuni dofa bai kaijak laye pho buini kaham ke siri siki hnu ha norok buini hamya ke tamasuk siki hnu Tripura sara ang belai khe wana omno nugui buini dofa rok buma buphano respect rimani lasia oi ranga jilaimani jeman mani chini ke khati jongkar krei chikla rok baksa buksu ranga jiphano borogo mane hamya sana bagise baksa buksu samung tango amono chini Tripura sarok o jagano tlai kelegui tongmani government job government facility amtui sanmang baksa buksu samung tangya rok botong nainai di baksa buksu ngake ulo leader rok thango hageni ni area o government ni bisingtui water supply tai pakka lama phana sokai kyangke o leader rok sawo je contractor narang narok borok rang saung ngakeni ni je a sopai mani manui facility lama phanangkha amo low quality ingsinai haini bagino baksa Tripura sa area o norok lama sopai pano business lama sokai pan nukna ble 1 year 2 year bara tikiya amano Tripura sarok khasina nangnai kemono kebo thokailaya oi joto thanchakai miliwoi samung khlailayai kuchuk saka ma kalainai hinchak bokri ingna nangnai hage tini bidam sung kan ro video sa like khlai di tai bahai nongni bukhani mote amu bo comment khlai sa hode am sung hambai।